Hello viewers, once again, apna khan sob ke moi la YouTube channel aro etu nutun update kora video ke welcome kuri ase. Aji bi moi mohan sob karne ekta video share kuri dibole mon ase. Moi already upload kuri na thaka video khan ke kunuba mohan laga viewers khan major te tahan laga problems share kuri kena moi ke comments kura thakise. To etu comments tu ki ase koile to moi screen te bi dekhai ase, enaka thakise. Mohan online te jai kena mohan niju mobile number to niju Aadhaar ke kineka update kuribo kona comments kurina thakise. To aji etu laga video tu takhan laga doubts clear kuri dibole moi upload kura la ase. Etu pra takhan ekla nohoi kena etu nishina problem face kurina viewers khan apna khan major te kiman jun ase, apna khan sob etu video ke first pra last tak sabole janai di ase. Aro first time moi la channel te ahi ase, morom pra moi la channel ke subscribe kuri dibi kona etu first te janai di ase. Comments kura apna khan ke bishi khushi paise. Hoile bi moi la side te ki failure ase koile to apna khan comments kura sat sat moi etu video tu loi kena ahibo para nai. Kile mane moi bi thorough study kuribo lagi jai, etu tu napari napari hosa bi koina moi bi study kuribo olai jaise. Plus moi bi iman experience manu nohoi, moi bi learning stage te ase. Etu pra ekta video banabole bishi time lagi jaise. Etu pra apna khan mon bia napabi, enaka deri hua karne. Ekta Proverbs te koi ki, "It's better to be late than to be never," koa nisna. Aji deri hoile bi apna laga doubts clear kuri dibole moi etu video loi kena ahi ase koina apna khan first ke apna khan ke etu janai di ase. Etia age te koa nisna, etia mohan laga mobile number tu mohan Aadhaar te kinaka update kuribo, etu mohan short te moi enaka share kuri dibole mon ase. Etia tak Nagaland te etu laga facility tu aha nai, mon bia napabi enaka koa karne, kile mane apna khan expect kuribo, paribole laga expect kurise, pare hoile bi etia moi kobole mon hua tu, so far Aadhaar te mohan online te jai kena mohan niju pra correction karne tu khali charta ei pari kena ase. Etu tu apna la naam, date of birth, aro gender, aro address, etu charta he change kuribo parise. To baki slip tu mohan physically nohoile mohan offline te Aadhaar center te jai kena kuribo olai jaise koina apna khan ke etu aji laga video te etu koi di ase. Aro moi video etu search kuri na ja time te bishi fake videos khan thakise, etu para laga online te mohan mobile number update kuribole para bishi, what to say, fake videos khan thakise. To moi etu upload kuri dise koile to etu moi la side te bi moi apna khan ke thokai dia nisna hobo, aro apna la kam bi nohobo. Etu moi apna khan ke sida sidi etu napara cheez tu moi pari kena nadekhabo. Etu pra apna khan la doubts tu aji clear kuri dibole enaka moi video loi kena ase. Hoile moi ekta side te modot kuribo mon jai ase ki, for example, moi laga jaga te moi khichise, for example, Aadhaar tu. Hoile bi etia moi Aadhaar correction lagi ase koile tu, moi tate kot te khichise, tate jai kena correction kuribole kam nalage. Etia moi alag jaga te thakise koile bi, tate Aadhaar center moi jani ase koile tu, moi tate jai kena moi laga Aadhaar correction tu kuribo pare. Etu nisna apna bi etia, for example, apna kunuba jaga te, notun jaga te bohi kena ase pare. To tate apna Aadhaar center najani kena thakibo pare. To moi apna khan ke modot kuribo mon hoi ja to, etia online pra mohan etu Aadhaar center tu kinaka bisaribo, etu jani jabo. Etu pra apna ki kuribo lage, apna kot te bohi ase, etia pin code, etu laga pin code e janibo lage. Etu pin code janise koile to mohan aram pra Aadhaar center tu mohan locate kuribo paribo. Etia koa nisna apna Aadhaar problem ki ki problem related with the Aadhaar ki ki olai ase koile to etu center te jai kena apna enaka correction nohoile update kuribo pare koina moi etia short video clips te Aadhaar center tu mohan kinaka locate kuribo etu moi etia through this video share kuri dibole mon ase. Etia mohan Google te jabo, Google te searching bar te udai.government.in koina search kuribi, search kurise koile enaka interface ahibo. Yate first option wala ke sida click kuribi. Etu ke click kurise mohan ke enaka next interface te loi jabo. Yate mohan aro language choose kuribo lage. For example, moi English choose kurise. Ena choose kurise koile mohan ke aro bi next interface te loi jabo. To yate mohan slowly scroll down kuribi. To first option te mohan dikhi ase ki Get Aadhaar koina. To etu laga next sub topic te yate Locate an Enrollment Center koina dikhibo. To tate click kuribi. Tate click kurise koile mohan ke next interface enaka ahi jabo. Yate mohan enrollment center te mohan tinta option pra bisaribo. Hoile bi mohan postal pin code ke dababi center wala ke. Enaka dabai shile mohan ke enaka interface ahibo. Yate postal code likhibi. Etu piche te yate likhi na captcha toh enter captcha jaga te likhibi. Etu piche te locate a center ke click kuribi. Enaka click kurise koile toh mohan postal code hisab te niju kut jaga te ase, etu jaga te thaka Aadhaar center toh apna khan ke dikhi jabo. Next step tu apna ki kuribo lage, online te jai kena ekta Aadhaar correction form koina thaka etu download kuribo lage. Etu laga download kuribole website la link moi below description box te di kena ase, tate jai kena bi download kuribo paribo. To download kura piche te etu tu print out kuribi. Print out kura piche te tate ki information mangi ase bhal para fill up kuribi. To Aadhaar center te moikhan alag documents bukhi na jabole kam nai. Etu form tu bhal para fill up kuri kena jai kena age te koa nisna moikhan laga mobile number tu niji Aadhaar te enaka update kuribo pare koina apna khan sob ke janai di ase. To age te koa nisna Aadhaar laga problem ki ki arise kuri jabole tu etu center ke jai na moikhan huda hudi kuribo pare koina through this video apna khan sob ke first te moikhan Aadhaar te moikhan niju mobile number tu kinaka update kuribo, second te online para moikhan Aadhaar center tu kinaka locate kuribo, etu through this video apna khan sob ke share kuri di ase. Kiman jon etu video ke sai ase apna khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro future te bi etu nisna informative video pai thakibole morom para moi la channel ke subscribe kuribi. Aro aji laga video bhal ase koile like, comment, share kuri dibole janai di ase. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.